Леонид Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музей полған тура амды библиотекаларға пиріл парды. Анда олғаннарның паза харах оды уян кізілернің библиотекалары орнығар. Оларның тоғынҷыларына сағам уғаа маң чох тус, книгаларны табыранҷа тасхахтарда турғысхылап саларға кирек. Харах оды уян кізілернің библиотеказының чыындызында прай 36 муң книга. Олар ӧнетін шрифтнең пазылғаннар. Чуртасха наа технологиялар уғаа табырах кірче, аудиокнигалар сығарылча, андағ даа полза, книга хаҷан даа кирексіністе полар. Кізі парда, грамотность кирек. Пу піс хайди харахтаң кӧрчеткен кізілер ручканаң пасчабыс. Хайди пістің орфографияны, прай нимені, ниме поларға кирек, грамотность поларға кирек. Мында харах, ниме, кӧзін читір салған кізілерге пу андағох книгалар салаанаң хығырҷаң тіп санапчабыс. Харах оды уян кізілернің библиотеказы мының алнында 72 ле квадратный метр турада орныххан. Амды тізең ағаа ікі хати улуғ пӧлік пиріл парды. Ол пу чыылығ тоғазығлар иртірерге орын читкіҷе полар. Мының алнында улуғ мероприятиелерге ӧнетін зал тілирге килісчең. Библиотекарьларға даа тоғынарға уғаа чахсы оңдай полар. Ирткен чылда хығырығҷылар саны 630 азыра полған. Пӱӱл анаң тӧбін полбас тіп ізеніс пар. Итсе, библиотеканың наа орынзар кӧс килібіскені, харах оды уян кізілерге пастағы туста ол пу сидіксіністер ағыларох. Че оларнаң чарыдығлығ тоғыс апарылар, оларны чолнаң таныстырарлар, читіп алар оңдайларны чоохтирлар. Харахтаң кинек кізілер республиканың прай город-аймахтарында пар. Оларға тізең чол чӧрізі никтел парыбысты. Пасха нимелердең, районнардаң, городтардаң килчеткен библиотекарьлар алай ба хығырығҷылар чоо ӧрінчелер, центрде тіпчелер городтың. Килчебіс, мында тӱсчебіс железнодорожный вокзал хыринда. И килчебіс библиотеканаң, алай ба машинанаң килчеткен кізілер ідӧк кӧп, кӧп книгалар апарыбысча. Наа орынзар кӧсчеткен туста библиотека тоғызын пір кӱнге дее тохтатпинча. Хығырығҷыларға книгалар пирілче. Ағаа хоза алызығлар поларынаң пеер наа кізілер кіріп пастабыстылар. Турчадаң культура учреждениезі толдыра кӱснең тоғынып пастабызар. Пастағы улуғ мероприятие 26 январьда иртер.